Semua ada saya juta, ada saya juta, ada saya kelihatan warung kandang. Belum. Belum, serius, belum. Ayo, satu, ke kiri. Satu, dua, tiga. Oi lu gua Oi lu buat sao jambatan gantung dalam daerah oi nan meninjau tanpa nandari ai ambun pagi mangkonyo denai tinggalkan kampung raso kaelo nasib dirantau onde mencari pionan sakit dendang di bawah kandang nan basa luang coba contolen denaikan lain iman dendang kanyo kamala badan nan ka dibawa disimpan kini jadi penyakit di kandung banyak ayo mularainya masa cando padi sipulu idi sabi urang nan patang hari di bawah melah ai kalu buasao jiko oden baco sakinyo idu yanta apola kadibari kadendang sajo menyampaikan dari Singgalang nak maninjau baranti tantang lai ambun pagi manurun sampai batang antoan den sangko sanang sana hidup yo nyato batambal